Azul, azul, akka d-tettwalim, aɣmis Compétition yewwi-d ass-akini ɣef umyurar Adem Redjem, anda, ɛla ḥsab akka t-id-wwin, nnan-ak Muludya tebɣa ad t-tawi, meɛna la JSK tugi ad as-tserreḥ. Deg uɣmis Compétition, wwin belli mazal ad yeqqim alamma d yulyu 2025. L'entretien complet akkit akka d akken i d-tettwalim. Wwin diɣen ɣef umyurar Boualia. Boualia qui est attendu ass-agi ara d-yaweḍ ar dagi, ar Lezzayer, bac ad yestenyi leɛqed-ines, u ad yebdu leqdic akked terbaɛt n la JSK. Tama wwin-d un entretien n Cekkal, anda i d-yenna ṛṛay-is d acu ara yexdem di la JSK. Donc voilà, ma d Matute, yenna-ak belli l'agent-ines ad yehder d la JSK bac ad ẓren amek ara xedmen. Voilà, tagi d le plus gros, la revue de presse n wass-agi, d acu i d-yellan. Dagi, c'est les informations internationales. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.